بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام أبو حامد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه، خاتمة الكتاب بكلمات متفرقة تتعلق بالمحبة ينتفع بها. قال سفيان: المحبة اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال غيره: دوام الذكر. وقال غيره: إيثار المحبوب. وقال بعضهم: كراهية البقاء في الدنيا. وهذا كله إشارة إلى ثمرات المحبة، فأما نفس المحبة فلم يتعرضوا لها. وقال بعضهم: المحبة معنى من المحبوب قاهر للقلوب عن إدراكه وتمتنع الألسن عن عبارته. وقال الجنيد: حرم الله تعالى المحبة على صاحب العلاقة. وقال: كل محبة تكون بعوض، فإذا زال العوض زالت المحبة. وقال ذو النون: قل لمن أظهر حب الله، احذر أن تذل لغير الله. وقيل للشبلي رحمه الله تعالى: صف لنا العارف والمحب. فقال: العارف إن تكلم هلك، والمحب إن سكت هلك. إلى آخره. Makna kalam Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, penutup kitab tentang kalimat-kalimat yang tercerai-berai, yang berhamburan, yang berhubungan, kalimat-kalimat tadi dengan cinta kepada Allah yang diambil manfaat dengannya. Artinya, dalam penutup ini Imam Al-Ghazali mengumpulkan perkataan-perkataan para ulama, mengumpulkan perkataan-perkataan para aulia yang membicarakan tentang mahabbatullah, kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sufyan Ats-Tsauri berkata, cinta itu, cinta kepada Allah artinya, adalah mengikuti perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada Allah itu adalah mengikuti perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Katakan, wahai Rasul, kepada umat, jika kalian itu cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutlah kalian kepadaku. Jadi artinya bahwa mengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam itu merupakan ukuran bagi cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin besar cintanya kepada Allah, maka makin banyak perilaku Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diturut, yang dicontohnya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah suatu makhluk Allah yang sempurna. Artinya, satu-satunya makhluk Allah yang punya gelar Al-Insanul Kamil, manusia sempurna, itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, artinya bahwa kita kada akan mungkin bisa mencontoh seluruh yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Siapa pun kada akan bisa mencontoh Rasulullah, karena contoh ini terlalu hebat. Nah, contoh ini terlalu mantap, contoh ini sangat sempurna. Dan itu hanya dimiliki satu-satunya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu artinya siapa-siapa yang banyak mengikuti perilaku Rasul, kalau samuaan jelas kada akan bisa. Siapa pun manusianya, samuaan bisa mencontoh Rasul kada bisa. Lalu siapa yang paling banyak mencontoh perilaku Rasul, maka itulah manusia yang mencintai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah menjadikan Rasulullah sebagai ukuran tentang cintanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah merupakan seorang manusia sempurna. Di dalam diri beliau itu ada yang namanya hati. Hati itu disebut hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di dalam diri beliau itu ada pendengaran, ada penglihatan, ada perkataan. Nah, jadi kita yang paling utama untuk mencontoh Rasulullah itu adalah mencontoh tentang hati beliau. Nah, bila kita mencontoh hatinya Rasulullah, itu lebih utama daripada kita mencontoh tutur kata Rasulullah. Kita mencontoh hati Rasulullah itu lebih utama daripada mencontoh penglihatan pendengaran Rasulullah. Kita mencontoh hati Rasulullah itu lebih utama dari kita mencontoh makan, minum, tidurnya Rasulullah. Nah, jadi ada urutan-urutan prioritas yang mana yang utama kita contoh dari Rasulullah. Ada yang sifatnya zati, zat, ada yang sifatnya sifat, nah, ada yang sifatnya itu adalah aridi, artinya di luar daripada zat dan sifat. Nah, mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dari segi zat, contoh hati beliau. Nah, bila kita mencontoh hati agar hati kita ini bisa mendekati dengan hatinya Rasulullah, maka ini orang tentu lebih utama dari orang yang hanya bisa mengikuti tutur kata Rasulullah. Nah, apa yang utama di dalam hati Rasulullah itu yang dicontoh? Pertama, ma'rifatuhu billah. Ma'rifatnya Nabi kepada Allah. Nah, ma'rifatnya Nabi kita kepada Allah itu kadada seorang pun yang sama dengan beliau tingkatan ma'rifatnya. Nah, jadi kita berusaha mencontoh ma'rifatnya Nabi itu kepada Allah bagaimana. Karena ma'rifat ini urusan hati. Urusan hati. Nah, kita contoh dulu ma'rifatnya Rasulullah. Apalagi yang ada dalam hati Rasulullah yang mesti kita contoh. Nah, bagaimana hati beliau itu terhadap makhluk Allah. Nah, hati beliau kepada Allah, nah, sudah luar biasa. Nah, itu kita contoh kaya apa hati Rasulullah lawan Allah. Kaya apa lagi hati Rasulullah dengan makhluk Allah. Nah, itu yang prioritas, yang utama, yang pertama yang kita contoh dari sekian banyak perilaku terpuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari hati beliau yang begitu bersih, hati beliau yang begitu sempurna, lalu timbullah akhlak-akhlak beliau yang sempurna. Karena akhlak baik itu bersumber daripada hati yang baik. Menjadi fi'il Rasulullah, fi'il perbuatan sidin, kaya sidin guring, kaya sidin makan, kaya sidin minum, kaya sidin duduk. Nah, itu disuruh jua kita mencontoh. Namun itu sesudah mencontoh hati beliau. Nah, kena lagi disuruh pulang kita mencontoh yang luaran daripada Rasulullah. Nang luaran tu macam apa? Macam cara bapakaian sidin kaya apa. Nah, ini yang nomor tiganya dari segi prioritas. Jadi kalau kita handak mencontoh Rasulullah, mencontoh hati beliau, mencontoh af'al beliau, mencontoh apa yang di luar dari beliau, yang utama kita contoh adalah hati beliau. Karena itu sifatnya zati, zat beliau. Nah, jadi Allah berfirman, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Jika kalian itu cinta kepada Allah, maka ikutilah kepadaku. Ikutilah aku, jar Nabi. Nah, apa nang diikuti? Pertama, hati beliau. Nah, hati beliau. Yang kedua, apa lagi? Hanyar fi'il, perbuatan beliau. Nang ketiga apa? Hanyar perilaku luar dari zat, dari fi'il beliau. Itu seperti berpakaian dan sebagainya. Nah, karena itu firman Allah demikian, lalu Imam Sufyan Sauri berkata, cinta kepada Allah itu adalah mengikuti perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang misalnya, nah, berpakaian persis mencontoh pakaian Rasulullah. Orang yang gaya hidupnya persis seperti gaya hidup Rasulullah. Orang yang makan, guringnya, minumnya kaya Rasulullah. Tapi orang ini hatinya kada kaya Rasulullah. Hatinya kada kaya Rasulullah. Hatinya ada dendam, hatinya ada dengki, hatinya ada ria. Dibandingkan dengan orang yang hatinya macam hati Rasulullah, tapi akhlak zahirnya kada sama dengan Rasulullah, pakaiannya, cara hidupnya, tapi hatinya sama, maka orang yang hatinya sama ini lebih tinggi, lebih unggul di sisi Allah dari orang yang menyamai Rasulullah dari hal-hal yang zahir tadi. Macam Abu Bakar Siddiq. Nah, kan disebutkan dahulu Abu Bakar. Abu Bakar ini beliau menyamai Rasulullah di pintang mana? Di pintang hati beliau. Di pintang hati beliau. Nah, karena Abu Bakar ini punya sesuatu yang di dalam hati yang mendekati dengan hati Rasulullah, maka iman seluruh manusia umat Nabi Muhammad ditimbang dengan iman Abu Bakar, iman Abu Bakar unggul. Nah, jadi artinya yang kita utamakan dulu, yang kita prioritaskan dahulu mencontoh Rasul itu hati beliau dulu dicontoh. Nah, beliau selalu bersifat ingin kebaikan kepada manusia. Beliau, hati beliau itu jauh daripada dengki. Hati beliau jauh daripada hiri. Hati beliau jauh dari takabur. Hati beliau jauh daripada ria. Nah, itu dulu yang dicontoh. Nah, itu yang utama, yang prioritas itu dicontoh. Jangan mengutamakan mencontoh zahir. Bapakaian sidin dicontoh, ditiru, apalagi makan minum sidin ditiru. Nah, itu bagus jua ditiru, tapi hendaknya sesudah yang utama ditiru adalah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang lain berkata, lain daripada Imam Sufyan Sauri, cinta kepada Allah itu adalah terus-menerusnya zikir, ingat. Orang yang cinta lawan Allah itu orang yang banyak berzikir, orang yang banyak ingat lawan Allah. Nah, itu ada jua pendapat sebagian ulama. Nah, ngaran cinta kepada Allah itu orang yang banyak mengingat Allah. Karena ini memakai sebuah logika, bila orang cinta, kaganangan. Nah, bila orang tu cinta lawan siapapun, lawan apapun, rancak inya mangganang. Orang cinta lawan duit, siang malam duit diganangnya. Orang cinta lawan apa, itu pang diganangnya. Nah, jadi cinta kepada Allah berartinya banyak mangganang Allah. Kalau cinta kepada dunia, banyak mangganang dunia. Orang cinta kepada usaha, usaha diganangnya. Jadi ujar pendapat ulama ini, cinta kepada Allah itu adalah selalu ingat kepada Allah. Bila kita selalu ingat lawan Allah, berarti kita itu ngarannya cinta kepada Allah. Sebagian dari mereka lagi berkata tentang cinta kepada Allah. Cinta itu, cinta kepada Allah itu benci terus tinggal di dunia. Orang cinta kepada Allah itu artinya orang nang handak lakas mati. Kenapa? Karena hanya dengan mati dia bisa bertemu langsung dengan Allah. Alam dunia mustahil kita melihat Allah. Al-Quran menjelaskan sudah itu. Dalam dunia kada mampu, lain alamnya untuk bertemu Allah. Hanya bisa bertemu Allah sesudah mati. Nah, orang yang cinta kepada Allah itu orang nang kada hakun lawas hidup di dunia, handak lakas mati inya, kahandakan betamuan Allah. Nah, ada jua pendapat ulama kaya itu. Bila cinta kepada Allah itu, inya handak lakas tu pang mati. Handak lakas mati. Padahal kada kawa jua dilakasakan mati itu, kada kawa jua. Kita nih handak lakas mati, kada balakas jua. Jadi jangan takutan handak lakas mati nitu. Kita nih handak lakas mati. Kalau pang balakas dari jadwalnya, kada balakas. Kada balakas. Mati itu sudah ada, sudah ada tanggalnya. Mati sudah ada jamnya. Kada kawa dilakasakan, kada kawa dilambatakan. Jadi orang-orang nang pecinta Allah itu, mereka handak lakas mati itu daripada hanya maungkapkan kerinduan mereka. Kalau pang matinya dilakasakan Tuhan, kada. Nah, sudah ada jatah umurnya. Kaya orang pecinta dunia, handaknya balambat-lambat mati, kamana-mana baubat, kada kawa, jadwal mati sudah ada. Cuma karena inya kecintaan lawan dunia, lalu inya handak batunggu di dunia ini. Nah, memanjangakan umurnya kah kahandaknya nitu? Kada memanjangkan umur. Cuma karena inya kecintaan dengan dunia, lalu inya handak saumuran bagana di dunia ini, handak salawasan diam di dunia. Kada bisa merubah ketetapan bahwa inya mati tanggal anu, bulan anu, kada bisa. Nah, jadi kehendak kita ini lambat mati itu hanya merupakan tanda bahwa kita ini masih cinta dunia. Tandanya banyak, tandanya tanda. Kita cinta kepada Allah, lalu kita handak lakas mati, itu tandanya kada akan memperpindik umur. Kada akan memperpindik umur. Nah, orang yang cinta kepada Allah, dari saking rindunya mereka bertemu Allah, mereka itu handak lakas, handak lakas banar mati itu. Nah, jadi ada tiga macam Imam Ghazali menulis tentang cinta kepada Allah. Satu, pendapat Sufyan Tsauri bahwa cinta kepada Allah itu adalah mengikut perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, cinta kepada Allah itu ada jua nang berpendapat selalu ingat lawan Allah. Yang ketiga, ada jua pendapat cinta kepada Allah itu orang nang kada handak lagi hidup di dalam dunia ini. Yang lain juga berkata cinta itu adalah mengutamakan orang yang dicintai. Nah, ada jua pulang pendapat. Orang yang cinta kepada Allah itu orang yang mengutamakan Allah. Orang yang mengutamakan Allah. Artinya, apapun nang inya handak lakukan, inya takuni dahulu Allah, katuju kada. Nah, ini tanda orang cinta lawan Allah. Handak makan kah, handak guring kah, handak bajalan kah, handak apakah, melakukan apakah, inya batakun lawan kekasihnya nih, mun aku kaini katuju lah pian? Bila pian katuju, ulun gawi. Bila kada, kada. Selalu menunggu, nah, selalu menunggu disukai oleh kekasihnya. Jadi artinya orang yang cinta kepada Allah itu secara adat istiadat kada mungkin berbuat dosa. Kenapa? Karena inya kada hakun membuat hal nang kekasihnya nih kada katuju. Nah, cuma ngarannya ini manusia, ada punya nafsu, Pasti ada kesalahan, pasti ada dosa. Nah, itu jadi bedanya orang-orang yang macam ini lawan orang awam. Orang awam itu kalau nya berbuat dosa, satu, berencana. Nang kedua, orang awam ini kalau nya berbuat dosa, lambat tubat. Lambat tubat. Nang ketiga, orang awam ini berbuat dosa tuh inya dalam keadaan merasa rami. Nah, orang-orang yang aulia maulah berbuat dosa, mau. Karena mereka kada maksum macam Nabi, kada. Orang-orang wali mau aja berbuat dosa. Cuma bedanya satu, mereka itu kada mau berencana. Kalau berbuat dosa jua spontan, di luar perkiraan, di luar perencanaan. Nah, nang kedua, nah, mereka berbuat dosa itu cepat tobat kepada Allah. Nang ketiga, mereka sesudah berbuat dosa itu sedih, menangis dan menderita. Nah, itu perbedaannya. Dan ini semuanya, ujar Imam Ghazali, dan ini semuanya tadi adalah isyarat kepada buah-buah cinta. Nah, itu buah cinta ngarannya, samaratul mahabbah, buah cinta. Buah cinta artinya, buah cinta itu maksudnya bila orang cinta itu mengikut Rasulullah, bila orang cinta itu banyak ingat lawan Tuhan, bila orang cinta itu mautamakan yang dicintainya, bila orang cinta itu handak lakas mati. Nah, itu ujar Imam Ghazali buah cinta, bukan arti cinta. Bukan arti cinta. Contohnya lagi, duit tu nang apa? Nang ngaran duit tu apa? Ujar kita, nang ngaran duit tu mun baduit nyaman menukar napa haja. Itu buah duit ngarannya. Mun aku baduit nyaman ka mana-mana kawa. Itu buahnya duit. Duit tu apa artinya? Nah, nang dicari tu artinya duit itu apa? Jangan bicarakan buah duit. Mun aku baduit nyaman bari urang, itu ngarannya buahnya. Sama ngaran cinta. Cinta tu apa? Cinta tu artinya banyak mangganang, itu buah cinta. Nah, lain cintanya. Nah, Imam Ghazali di sini menjelaskan tentang hakikat cinta itu apa, sehingga bisa membuahkan yang demikian-demikian tadi. Nasi itu napa? Nasi itu bila kita makan kita kanyang, itu buah nasi ngarannya. Lain bicara nasi, bicara buah nasi. Banyu tu napa? Bila kita nginum ampih haus, nah tu buahnya banyu. Banyunya tu napa? Nah, itu maksudnya nang Imam Ghazali handak menjelaskan ini adalah hakikat cinta itu apa? Bukan membicarakan buahnya. Buahnya ya kayak tadi sudah. Dan ini semuanya adalah isyarat kepada buah-buah cinta. Adapun diri cinta itu sendiri, hakikat itu cinta sendiri, maka mereka tidak mendatangkannya. Mereka kada menjelaskannya. Mereka kada meuraikannya. Nah, sebagian mereka para ulama mengatakan tentang hakikat diri cinta itu. Cinta itu yang diartikan dari yang dicintai, yang memaksakan hati untuk memperdapatinya, dan lidah enggan, artinya tidak mampu mengatakannya. Itu cinta. Jadi cinta itu hakikatnya lidah kada kawa menjelaskannya. Apa itu nang ngaran cinta tadi? Kita hanya bisa membicarakan buah-buahnya. Kita hanya bisa membicarakan mukaddimah-mukaddimah yang mendatangkan cinta. Nah, kita bicara bisa menguraikan kaya apa supaya datang si cinta nitu. Kawa. Nah, supaya kita didatangi oleh cinta itu, nah, kita bisa tafakur tentang kebaikan sidin. Sidin baik lawan kita, sidin sayang lawan kita, sidin memelihara lawan kita, sidin memberi rezeki lawan kita. Nah, itu bisa mendatangkan si cinta nitu. Bila si cinta ini datang, ada buahnya tadi, ingat tarus dan sebagainya. Sedangkan cintanya tuh nang kaya apa, nang ngaran cinta nitu kada kawa dikisahakan. Nah, artinya lidah kada mampu untuk menceritakannya, menjelaskannya. Al-Junaid berkata, Imam Junaid Al-Baghdadi berkata, Allah Ta'ala mengharamkan cinta kepada orang yang mempunyai hubungan. Artinya, Allah kada akan memberi si cinta itu kepada hati yang mana hati itu masih ada ketergantungan kepada selain Allah. Allah kada akan meluntarkan mahabbah itu, cinta itu ke dalam hati manusia yang manusia itu masih ada ketergantungan kepada selain Allah. Ketergantungan. Kaya apa contoh ketergantungan? Contoh ketergantungan itu adalah apabila itu ada pada kita, kita senang. Bila itu kadada pada kita, kita sedih. Berarti kita tergantung dengan itu. Nah, itu maksudnya. Nangapakah? Bila inya nitu ada parak kita, ada lawan kita, kita senang. Hati kita nyaman, hati kita tenang. Bila itu kadada pada kita, bila itu jauh pada kita, hati kita gelisah, hati kita susah. Berarti kita ngarannya tergantung dengan itu. Nah, bila macam itu hati kita, Allah kada memberi yang namanya cinta tadi kepada Allah. Dicontohkan di situ, min ahlin wa malin wa ghairihima. Seperti ketergantungan dengan keluarga. Dengan keluarga. Ketergantungan keluarga, ketergantungan dengan keluarga, anak, bini. Nya bilanya sudah anaknya ada, bininya ada, dekat inya, hatinya tenang, hatinya lapang. Tapi bila anaknya jauh, bininya jauh, inya gelisah. Nah, inya kada tenang hidupnya. Ini berarti ketergantungan kepada keluarga. Wa malin, harta. Nya kalau beduit banyak, tenang pikirannya. Guring janak, makan gancang. Tapi kalau kada sing duitan, mamusang, mamusang. Kada nyaman, gelisah. Berarti ini ngarannya alaqah, tergantung dengan duit. Nah, bila hati kita nang macam itu, Allah kada mau memberi mahabbah tadi. Harramallah, Allah mengharamkan cinta kepada Allah, kepada orang yang mempunyai ketergantungan kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita boleh haja senang dengan duit, boleh. Tapi senangnya lawan duit itu bukan karena duitnya. Nah, kita boleh senang dengan makanan, boleh aja senang, tapi jangan makanan itu nang kita senangi. Nang kita senangi itu adalah nang memberikan makanan itu kepada kita. Jadi kita dapat makanan nang banyak nih, macam-macam makanan ada. Hati kita gembira. Tapi gembira bukan kepada banyaknya makanan ini. Hati kita gembira berarti Allah memperhatiakan aku nih. Nah, berarti Allah ini menyayangi aku nih. Berarti Allah ini mengabulkan hajatku. Nah, itu nang aku gembira, bukan makanannya ini. Itu kada apa-apa macam itu. Datang rajaki, datang duit, datang duit. Nah, kita gembira. Tapi gembira bukan duit nang bapakpak itu, kada. Gembiranya, oh, artinya Allah ni perlu, Allah ni tahu kebutuhanku, itu nang aku gembira. Berarti Allah ni tahu apa nang kuperlukan, Allah memperhatikan apa nang kukehendaki. Nah, gembiraku tu di situ, bukan pada duit ini. Nah, itu gembira yang terpuji, gembira nang berpahala. Duit dapat, pahala dapat. Makan kanyang dapat, pahalanya dapat. Nah, tapi kalau gembira kita kepada makanan, gembira kita kepada duit, nah, lupa kepada Allah, nah, ini maksudnya nang ketergantungan tadi. Nah, bila kaitu kada mau Allah. memberikan mahabbah tadi. Ada jua yang terpuji, tapi lebih terpuji yang pertama tadi. Tapi ini terpuji jua. Begitu inya dapat duit, gembira. Gembiranya bukan karena ingat lawan Allah, kada. Begitu tak dapat duit, nah, aku kawa memberi si pulan, aku kawa menyumbang si pulan, aku kawa naik haji, aku kawa baumrah, aku kawa maulah masjid. Itu nang gembiranya inya. Ini terpuji jua. Tapi kalah terpujinya daripada nang pertama tadi. Nang pertama tadi begitu dapat rezeki, wah, inya langsung ingat Tuhan. Oh, berarti Tuhan memperhatiakan aku. Berarti Tuhan ini melindungi aku. Berarti Tuhan tahu apa yang kubutuhkan. Nah, itu inya gembira. Nah, itu nang nomor satu sudah kegembiraannya. Allah Ta'ala mengharamkan cinta kepada orang yang mempunyai hubungan, artinya alaqah, ketergantungan, baik harta, baik kedudukan, baik keluarga, dan lain-lainnya. Nah, orang-orang yang sudah ma'rifat lawan Allah, orang yang ma'rifat lawan Allah itu orang nang hanya tergantung lawan Allah. Tergantung lawan Allah. Nah, lalu karena inya ini tergantung lawan Allah, inya berbuat maksiat kada wani. Kada wani berbuat maksiat. Kenapa? Allah kena sarik, habisam aku diputusnya. Nah, inya tergantung lawan Tuhan. Berbuat maksiat jua, inya ancap tubat, lakasi tubat. Bila lambat, aku ini bisa diputus Tuhan hubungan. Nah, itu orang tergantung lawan Allah ngarannya. Orang nang berbakti kepada Allah, beribadah kepada Allah, hatinya lapang, karena inya menganggap ini memperkuat hubungannya dengan Allah. Nah, itu tergantung lawan Allah. Nah, bila kita tergantung lawan Allah, bukan lawan makhluknya, nah, Allah kena akan memberi kita mahabbah tadi, kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ia Junaid mengatakan, setiap cinta yang ada imbalannya, maka apabila imbalan itu habis, niscaya habislah cintanya. Ini cinta yang sangat rendah. Ini cinta yang sangat rendah. Dia mencintai Allah itu semata-mata karena kebaikan Allah. Ini cinta yang sangat rendah, walaupun cinta jua, cuma rendah kedudukannya, martabatnya, pahalanya kurang. Nah, inya cinta lawan Allah itu karena inya melihat Allah itu menghidupkan dia, melihat Allah itu memberi rezekinya, melihat Allah itu melindunginya. Samuaan nang kebaikan Allah aja dilihatnya, lalu inya jatuh cinta kepada Allah. Nah, ini cinta ini baik, berpahala, tapi ini rintan, mudah luntur. Kaina bila Allah mendatangkan bala, nah, Allah kada mengabulkan doanya, Allah buat dia susah, ini bisa luntur cintanya, bisa lupa lawan Allah jadinya. Tapi kalau orang itu cinta kepada Allah karena Allah, bukan karena kebaikannya, nah, apapun yang diberikan Allah kepadanya, kada merubah cintanya kepada Allah. Macam manusia jua. Nah, kalau orang tuh cinta lawan seseorang karena kebaikan orang itu, karena bila orang tuh kada baik lagi, inya kada cinta lagi. Bila orang tuh kada baik lagi, kada cinta lagi. Bila orang tuh kada mauntungkan lagi lawan inya, dibuangnya. Cinta ai lawan kita selama kita masih mauntungkan dianggapnya. Kita mendatangkan rezeki lawan inya, kita mendatangkan ketenangan lawan inya, kita mendatangkan manfaat lawan inya. Inya cinta lawan kita karena kecintaan itu. Begitu kita sudah kada berguna lagi, begitu kita sudah kada bisa mendatangkan manfaat kepada inya, bahkan kita bisa merugikan inya, tinggalakannya am kita. Tinggalakannya dah. Nah, itu cinta cuma membawa kepada yang demikian tadi. Setiap cinta yang ada imbalannya, maka apabila imbalan itu habis, niscaya habislah cintanya. Zunnun berkata, katakanlah kepada orang yang menampakkan kecintaan kepada Allah. Nah, katakan kepada orang yang menampakkan kecintaan kepada Allah. Orang ni menampakkan dirinya cinta kepada Allah. Orang ni mengaku, "Ana uhibbullah, aku cinta kepada Allah." Nah, katakan kepada orang itu, jagalah, jaga. Jangan sampai kamu hina karena selain Allah. Jangan sampai kamu hina karena selain Allah. Seorang bertanya kepada Asy-Syibli rahimahullah, "Sifatkanlah kepada kami orang yang arif dan orang yang muhib, orang yang mencintai." Ujar orang kepada Imam Syibli, "Jelasakan pang kepada kami orang yang arif itu kaya apa, orang yang muhib itu kaya apa." Arif artinya orang yang mengenali Allah, muhib orang yang mencintai Allah. Ini ada perbedaan tipis antara arif dan muhib itu. Kalau muhib ini tentunya arif. Jakanya kada arifnya, kada muhib lawan Allah. Nah, orang yang arif ini belum tentu sampai ke tingkatan muhib. Hanya sudah kenal kepada Allah, tapi belum tentu lagi dalam hatinya ada mahabbah. Hanya hanyar kenal. Nah, hanyar kenal, belum tentu ada mahabbah. Kalau orang muhib itu sudah berarti lawas kenal. Nah, apa perbedaannya? Asy-Syibli berkata, menjawab, "Al-arif apabila ia berbicara, niscaya ia binasa." Nah, orang yang arif ini apabila ia berkisah-kisah, itu menghancurkan dirinya. Inya ni sudah kenal lawan Allah. Dikenalakan Tuhan, "Ya Tuhan, nah ampunku ini." Kita dikisahakan lawan orang, sarik Tuhan. Ya Tuhan kada bisa mengikuti rahasia ini ngarannya, berkisah-kisah aja gawiannya. Hanya sedikit tampaiakan Tuhan sudah berkisah-kisah. Nah, Tuhan kada katuju rahasianya dibuka kepada yang bukan ahlinya. Nah, jadi orang arif itu kalau inya berbicara, itu membinasakan dirinya. Dan al-muhib, nah, orang yang cinta, apabila ia diam, maka ia binasa. Nah, kalau orang muhib, orang cinta tu orang kada kawa berdiam lagi. Selalu memuji kepada Allah, selalu menyanjung kepada Allah, selalu takzim kepada, karena kada kasandangan lagi dalam dirinya. Nah, menyandang cintanya itu kepada Allah sehingga dia buka. Allah itu maha ini, Allah itu maha itu. Nah, karena dalam hatinya sudah kada muat lagi diisi oleh mahabbah itu. Jadi orang muhib tu kada kawa beranai. Selalu bicara memuji kepada Allah, menyanjung yang dikasihinya. Di mana-mana bicaranya pasti menyanjung Allah. Nah, itu orang yang cinta kepada Allah. Asy-Syibli rahimahullah berkata, "Ya ayyuhas sayyidul karim, hubbuka bainal hasya muqimu, ya rafi'an naum an jufuni, anta bima marra bi alimu." Artinya, wahai penghulu yang mulia, cintamu mantap di antara tulang-tulang rusukku. Wahai yang menghilangkan tidur dari pelupuk mataku, engkau maha tahu apa yang berlaku padaku. Nah, ini contoh ucapan orang yang cinta kepada seseorang. Nah, hingga situ yang lainnya bersyair. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا الله الله الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. الفاتحة. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما عملنا بهذا المجلس من أنواع الخيرات هدية بالغة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدمها ونهديها إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه وذريته أجمعين، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والعلماء العاملين والشهداء والصالحين، خصوصا إلى روح الحبيب الشيخ بن محمد العيدروس. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره من رياض الجنة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.